Women Karbi Students Association ben red light area pu kepang dak apotha Karbi aron ben kangsai. Karbi ajutang kaching hona Parman Team Tiger Chairman Lin Phokep langa og Dipu Manja Kese Zone along Unit Satuma Phan Kipajir. Havar Karbi riso nimso ronga je hod Miss Borjan la pen Borjan riso kachepate pedopon. Step into Niso Noodles at Birenteron Memorial Market Complex, Rongkhelan, Dipu, Karbi Anglong, where you can find local made noodles and many other products. So do visit Niso Noodles and support local entrepreneur and business. Karbi Anglong Live, Karbi Prime Time, Abirtang Ton Pen, Arjuponikta. Prenipai, Hiniarni, Lorulangso, CTM, Klapasai Hemalong, Lorulangso, ITI, Rong Mongwe, Rong Chedon Lapen Matipung, Arong Asar, Lapen Mekaratum, Chepeng Pen. Kipatik Tang Ating, Women Karbi Students Association Atumaphan, Karbi Customary, Arona Teng Pen, Kangsai Pedopon. Lam Kelet Ajoksi Lapuson, Ningjedet Pusi, Women Karbi Students Association, a Mai Pipen, Chikobirpon, Lapen, Rada Tengno, Sitame, Dia Johangpon. Kapetik Tangateng, Lorulangso, CTM, Klabasai Hemalong, Rong Plia Rongasar, Mekar, Sarlar Atum, Chetong Pepen, Prenipai Hiniarni, Women Karbi Students Association Asong Pen, Red Light Area Pu, Kepangdak Aputak, Karbi Aron Pen, Kangsai, Pedolo. Ada Porpai Kebapor, Women Karbi Students Association MIP, Dimihansi Pipen, Rongasar Atumaphan, Horbongaman, Pipajir Ponsi, Kangsai Asai, Pangchengpon. La Sopi, Women Karbi Students Association MIP, Lam Tekaning Je Kichok Je Putak, Ahogalam Kilongji Aphan, Karju Pedolo. La Sohut, Women Karbi Students Association MIP, Pen Lam Te, Kipeklang Ke, Men Lam Kelet Ajoksi, Lapuson Alam Te, Klang. Kumat Nialong Karju Dunlong, Ladak Arong, Malom Ke, Lason Tanghu, Karju Dunlong Pensi, Ningje Delopasi, Chikopir. Lasilabang solam Tepen, Ronga Saratum, Chinki Chingwai Petepsi, Women Karbi Students Association MIP, Upon Dia Kachohangating, Dia Pondetlo. Lapen Kevang Jilangan Lapuson Ahok He Alampen, Rongapan Nong No Kijo Tap He Deji Apanta, Tan Peridunlo. Lapen Karbi Aronating, Adayareng Kami En Ponsi, Bangso Kangsai, Amai Pejut Pondetlo. Tok Bangdo, Port Musari Award Kelong do. Doctor do, engineer do, APSC ki undun, solo so pinso tumanda do, lapen ke rong asar ru basar long riasar, risu basa kerangki, kleng dun kleng sar podo. Sita alang litum matha krang, ningji dam de alam sita me, ding tur kelet upen, labang so red light po alam litum. Tarlible Pinpen, Ningjidam Dedlo, Lasi WKSA Mepi, Dimian Sepi, Bangso Melong Wangsi, Chikubirlo, La Solam Nitumta, Songalong Chingbai Pende, Kaningji Gali, La Penalang Li, Hansepi Ni Pentame, Munti Paka Munding Paka Penle, Kaningji Gali Pusi, Rongasara Tengno. Lapen ke long riasar lapen ke kithe giding kachitong an dak albang so mailong chikubir si dia chohang lo lasi labang so customary arona teng pen kangsai nilitum rong asara court labang so teng pen sita melang litum apan pirthia long ke kichok chi ke dota hai sita me ki dia halo drom ke the nai lo pen dia lo Hari nikah prepare ni, orang kes itu lah, long clear ya, red lah, langsung besok kau nampak, lagi cok cidat lo di itu pilih, orang su CTM club along, bisa kita lo, itu malang itu long dia sab tadi lo, apa lah, rong tom
asar tum sarla tum na dulo sera sar ma deru basar tum ang chu phateng pe nil tum women case e song ben ni tum han kidam tang tarik re pho September ni tum kaning jil let da sa pathak se pini alang tum ang nu ba lang tum ke ni long bang ni tum bang no si pini ahok lo ni tum rata sagi klem pulu tangte konani pen ke konani suara hang tong mam ta doji pen konani ang han kang dit kang thea long tu dam tu pachin pa du brason ta doji pen ke konani su sakum du son ta doji se das kan hatsi pini se meni tum la bang so kaning je dam ki let dam dat ajoi ni pini kada wala rong asa tum same customary lo kan ri pen ajoi ni tum nang chophalo se tum tame customary lo aron ni tum ta kan ki se pini tum dak wang lo te pen la he rong asa tum pen tum chi ki khat pan sip ni la bang so ma News report Carbing Long Life. Ingdeng thongke brake thom havar Carbiri sunim so rongaji dipu manja kesi zone ben butter piponsi lumbajong constituency ke parlo langsolet sports complex along ke damtang chitini phai inkoraniar ke pen pre chikloni phai isiar ni an pedoponlo bangsolong Carbia khai atumta khai kang thim athe itumalong jutang jubat pindeng sumpot luntomo poromputhi bangaphan rongrepin methangta chipador plup un mate Carbi ajutang jubat ingchoklongpu song dhorom party lam chipupe pin pen pirthe amulok aphan peklang bom wang bom lo pinpur me dipu manja Carbi Cultural Society zone under pangrumpet pen zonal committee mate teran kepdo ECCA teran along ke jumnai ta bang plike pen bang phokep an arisoi jang atumdo alang litum jutang jubat kaching hon aparman hempen nang barsi jopli nipli khaya farman Carbia khai koson pensi nang ke plangma aluna tomo pen non ki thor miari so ejang atuma phan anparta sarphi sarphu aklimang phar athingno piklang ponlo bangso zonal committee mate terang atum Carbia khaya farman ke claim ke dam ka chipaduk theklong si rongaje ke pajut si aningwe ning kang sampen NGO Team Tiger a chairman mate radasai claim bang than sing kram cha hin pen lin phokep langa okira pajirdun abirta nang pali kedam ta ning kan tame jutang khai jutang ching hon amen pen ni lista me jutang ching hon piga bang si kedam ta ning kan tame ni lia sab sabek petame la bangso abi festival lo ning kang sampe ki pidundo atheni li taino Carbi ba khai kaching hon hipik bang sila hai mata sila hello tore phang ke ma yela da me ilitum ke Carbi dinge khai kang thim ilitum ju tang ju bat porom pukin nim lo kom ki chok lim khai ge ilitum Carbi hello lasila bang so amen penili ninga klong pen ili jutang kaching hon amen penili ya sab tame unit pinidak kep kache tong do unit kep aphan tame nili hin pen alang le tum han sab tame nili unit tin han nili pache tang lo News report Carbing Long Life. Carbi Students Association Bokajan District Committee Lapen Borjan Ariso Borjan KCS atum chilang petpen chipatir piponsi ingdeng troxy Miss Borjan Rajekimi chipate lapen Borjan Ariso chipate niphai thongkep chiti ani ajo porphai sirkep apor pedoponlo Borjan Zonal Carbi Youth Festival Surihini Raing Kora Phoka chipate ponji aphan social worker Molenteron Arideng pen lamthi jaisi ingpuponlo Kachitong dun kes 83p Lamding Road Chunbangti Soitiron Assam Sahidya Sabha Carbi Anglong Maipu Bari Mingti Media Partner Carbi Anglong Live Ananterang News 7 Northeast Herol Hansi atum chitong dun si ingpuponlo Kadu kave bangtre truck Miss Borjana long kachapati pedodunlo bangso long kangkrung kangsai Surini Raing Korahini Zonal Carbi Youth Festival ke haye bangphu Edwinson Hansi Surini Ra Inkorapli Miss Assam ke haidona bangphi Anuska Teron pi lapen Miss KYF Surini Ra Inkoi along ke haidgun Rengseng Ingti Kathar pi atum pensi lang chari ponlo Borjana Riso
ingkung ke thom chepati pon det aphi winner mate ke haido na bangphu RD Tok B adun thu anong e purno timong lapen ke thom anong e longkiri tiso tumsi chepalong pon lason thak thak si Miss Borjan Zonal Karbir Festival surhini raing kora pho chepahai pon ke chengsi anong e ke long pon lake birtika tisopi adun thu lake monjika ingtipi lapen ke thom angdeng anong e ka chepahai pon lake jirmika rongpipi atumsi chepahai pon lo lapen aprang kisung pon aluhi atum arideng pensi nong etami pipajer pon lo Bokajan penanan terang Karbing long lai Pining surini raing kora phoning kana pharman ingdeng thongke braketom Havar Karbiri sunim so ronga jia mai pedopon ason thotsi Borjan KCS aparman Bokajan block Pathu aklam rongkang thir along kidamtang chitini phai kora nerke pen preni phai isi Nipli aparman ketalon ponalong kijut siani nong e kachipajir radamai pi pedopensi mesen meet pen pechun ponlo Karbi Youth Festival mate Karbiri sunim so ronga je taralang so alongke hawar arat kibi kithi saru sarhang atumke palidun pet thek thek lasi bang so ronga je ahawar tin Karbi ajutang jubat pindeng sumpot poromputhi luntomo ke pareng subverji aphan ahawar Tinari so nimso rongaje mate Zonal Karbi Youth Festival sengponsi pining sureni raing kora phoning kan anki ingdeng thongkebra ke thom an nangle tanglo Lason se Dipu Manja Karbi Cultural Society zones pen ke paterpi pon Langsoliet Sports Complex along ke paman pon ingdeng thongkebra ke thom Hawar Karbi risonim so rongaje ke padusiani mate preniphai isiani Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Rong hangaluhi sarpo mana pengpen chitong dunsi ke wangji sureni raing kora trok aningkan pen ke Zonal Karbi Youth Festival aronga je ahawar tinda misen pen ke talon ponji aphan sika krorisi atangka Karbi Anglong Autonomous Council pen ki piponji aphan pangdak tekangsi Langsoliet Sports Complex langmesen pen kimrang ponpo la pen chiri krip ho along le council pen allotment Pipon popota jutang ka chinghon arat athengno Karbi Anglong Autonomous Council CM Rong hang sanghu lamthe chichak tekang Pinpur me bangso aronga je kedamtang chitini phai ingkora nerkewani pen nang pangcheng si preni phai isiar ni an jopli nipli tirikam amai phu mate Karbi Anglong Autonomous Council amesi joniti mong anparta alangli ri sang ho tum do de sang se ke claim kedam ka chepadu group ajoine ke choki jun melang pen ke chenglok ingsam jin pen bangso ingdeng thongke bra ke thom Hawar Karbi risonim so ronga je ja mek ingsam jin pen pejot pon News report Karbing Long Live Lakhaing kora pho nilip constituency pining ingdeng thongke bra ke thom aphong Karbi risonim so ronga je Karbi jutang asong nilip hawar amai pen ke patir pipon sarthi tok BPH pathu aklamalong chitini phai thongke barni por phai hini apor ronga je along Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Rong hang kachitong dun Aningkan wanga son thak thak si pining ingdeng thongke bra ke thoma phong Karbi risonim so ronga je Karbi jutang asong nilip hawar amai pen patir pipon Sarthi tok bi PH pathu aklamalong ronga je amayalong aluhi amana pengpen kachetong dun Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Rong hang chetong dun si mayalong lam theke jai ke non ke wangji surhini raing kora trok aningkan pen ke longing kora trok a constituency tin along ta methang ajutang anso se ke pangtang ponji aphan Zonal Karbi Youth Festival aparman ke talonji aphan tangka sika lakthom piponpo Lapen atirika matum pinpura lo ke pajir pon an isi pen isi ke pachun ejia phansi rada thengno lamchak pipon lo Lapen halapu pherangke atum karjo hut Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Rong hang pen lam theke voidun ke non chokiola sarthi tok BPH pathu aklamalong labang solong le kaduka we chirikep do lason se labang solong le adang do lasok along Kidamtang pinangan aningkan mate ningkan thongkep so se adim pangram su si ingnam pamandet lo lasi labang so adim si non ronga je achatai selam pondet lo lasi PHia long le
KCS atumsi cherai jima mate lamet atumsi cherai jima isi tok jiralo niliphan nang pilote nili pipon popusi klardak pen thanpon lapen labang sohut nilip MAC Pavitra Rongpi nominated MAC Pengpiga Ringma nilip Education Development Block Chairman George Rongpi Chokyola Town Committee Chairman Vinson Ronghang Forest Board Chairman Sarthek Ramsa BJP Spokesperson Laicha Ningleng lapen ongdong atum chitongdun bangso amai adapor phai isira chitim apor an hirjir kachipati sonsuri kachiwung lun kimi ke kan hacha ke kan lun chethak chingburuk kithip adama saralun lapen ason jutang kachipati asai sidami pedupon open stage lagi pulau tunjuk kanan di tempat tapi isi ke awal mai ini awal mai awal mai saya hem ini pulau lagi komda ini peng pulau lagi ini sekarang jadi sila lagi setelah belajar pulau ini kapun kapun kamda lagi dia kerja terus konsultan pilihan kang dame DDP facility CS pen la meta mai pan PCC kapon Kuala Mati pen Samson ingti Karbing Long Live Lakhain ko rapo nilip constituency ke parlo Chokyola Hawar Moikro Arong along Holiram Kro a hemalong chitini phain ko sirkebar ni ada por phai kep a por pen pangching ponsi lothoi kang pua jai mek paman pon Lasonsi Khaikang Timalong Kurjon Kedokok Asonsi Alang Vitum Apusar Apisar Angthun Kachichiniji Aphanpura Ovilir Alo Sapalo Laso pen chitini phain ko sirke parni adap anki labang so lo thui kangpu ajai mek paman ponlonglo Ovitroxi an Chingthum Damsi Mesen pen Aprangsi Aphong Alo thui mati first edition anke lo thui ingpu ponlonglo Bangso Maya Long Sarvan Krosi Mai Chepahem Puponlo Lapen Aluhi ke Pachinia Saiki Haising Kro Pensi Deng Ponlo Mai ke Phalam Thebang ke Jonasing Kro Hin Pensi Than Ponlo Lapen Kro Hemtun Alo Thui Kang Pupona Bangke Arun Kro SGB Pensi Ing Puponlo Labang Solong Aluhi Amana Peng Pen Kachitong Dun Pulos Rongpar Tok bang alang li pensi jumis sen lapen ning theklong alam thanpon anparta loketok lapen krohem tun alo thui aphan ki krohem asor aripi mate amoyar bunglo puta thanpon lasi momota pareng sap nang puputa thanpon thu lapen kaduka vya mek petang pon epen aphi mai phu pen kachurolam the thanpon si kachitong dun arado an pen anisan chorapsi mai prat ponlong pamilo athege nili tumna dak nili constituency ke parlo Chokyola poisi moikro ronglo ladak nili tum kro hemtun poisi ame isialo thui kangpu phansi ye phansi tum ladak kaching wai tang teng kache pha pon ni tum padolo ase pini ni tum ladak isi inura phusar la penura pen officer pen angthun ni tum risi labangso a ove asumar tum konachi ke doma la penamen ko sonma la pen bangko anduma labangso phai ni tum kachini ye phansi sialu thui kason se pondolo pining ke ni tum ke cheng siang deng lang tum pe chok lim ke thek da thai lang setame unan pen bori pondol se mo phi ahut sini tum ke pachok lim ya phansi ni tum ko chisik pondo asi la doan pen ni tum pini pe chun ponsi ningarong chipilo apeni tum ani ko ben stame don purial crew positame ni tum chedam chewang thekte tapen purial chiri thekte monsta pini lo bang sa me pin apot ni tum purial che theklong sar lo tin hawi tin ni tum cheteng nei pon et la son sin ni theklong la si ni tum ko nat pen ko so ro pen sin ni tum aphu ko so aphu pen sin ni tum la so ang thun wang jir non ni tum lana owe ke dolong ma la hai ni tum che matha dam si ni tum ke matha parsik pon si ni tum che la ching thum pon si
nut anut pen charju ponsi nilitum ketap ningkan hini pen cheng ponsi pining an pachun ponlo Chokihula pen Sanjit Crow Carbing Long Life Aning kan wanga son thot si pining aseng kan le thota Karbi Cultural Society thiek pen KCS atum kapin khata ting si Borjan jutang hawar amai atum penta pining ingdeng thongke brage thom Zonal Karbi Youth Festival Bokajan Block Pathu Aklam Rongkang Thir along si chitini phai inkoraner ke pen preni phai isiar ni an niplia pharman paman ponlo Jaimega ting pen ni phai inkoraner ke barni ke chengania bang Chepati dun aterang atum adim ke pale amen ka chithap la pen boha long ke pale aphan lo la pen anikang sampor phai trok por pining Zonal Karbi Youth Festival surihini ra inkora pho apharman Borjan KCS amaipu Janasing Teron arideng pensi donri ing puponlo lason thak thak hithi kulat Karbi hemtun medical chorana boha hai hui ke jongpon arpu ke dotum Chitong dun si ing puponlo la peni phai ing kola sir kep chitiar ni ada por phai ner kebra chiti ma por pen jutang armu kache jeng pedoponlo la pen kadu kave aterana tum alir acham pidunlo jutang armu kacheleng pedodet pen KCS alama Borjana Maipu Janasing Teron pensi ing thorponlo aduntu Lokimo Karbiang Autonomous Council EM Surjorong Pharari deng pen ing puthulo la pen kapre achataya long arpuke do atum pen ing puponsi ke chengani mesen pensi doponlo la pen legendary singer Jubin Gard aphan sitami kachikimo jame dengpon pining singkana phan nili ke chengsi nili ke pudandi pini laso chatai kidam tang aningkan an nili isi kicheng si bangke aklama phan lape nangki kim nangke rangpi lun kan la chatai kang thir arong ta rong lang thir polo som thosi alang litum ladak hirika mamai mai pu ben cheng lok bong chun bang lapen klemra pet sub committee tum doan lapen Karbi dekali akapreka khai tum dak Assamese Bengali Nepali Kuki Naga ki duga chiyo dipenak Mia lapen ke dak Garo tason akhai tum antamil dak hikim kana along penceng lok nang pi deng pa yirdun laso ang hek pining ni dak ke long so Bokajan penanan tirang Carbing Long Life Durga Puja laki Hindu animalong kithedung arongaji Durga nam Mahishasur aphan ke parem Kathe ang kangting aphan ke haipu alam the pensi Hindu anim ke kroyarat atum ketalon padokpon Pining surhini ra engkora pho chitini phai engkora sirke pen preni phai isiar ni ketalon along me et me phun pen Durga Puja ketalon pon thekje aphan dilai get Puja committee pen rong arat aphan towar kacholang pon Durga Puja ke talon ponji lake ni thoma jak an preni phai si lake jogo ke claim mate arna malong ahir ju me kachohang lapen ni phai hini abangke ana mamurti aphan visarjan ke claim ajai me deng ponpo pining an chimit me pin pen dilai get Puja committee pen ningkan trokep an talon dun longlo lasi rat aphan lani thoma ni an aki joy pen an piponji apor laki anerlo por phai si pen por phai pli an Surhini ra engkora ke thomaningkan pendel ki kim telong si kim rang ponlo la pen surhini ra engkora pli ke chengsi kim rang ponlo la pen pining la ke Titanic atelong si kim ponlo puta dilai get Puja committee amai phu Pinu Dave pen kadukawe alam than nang pachini donlo dilai pen bijoy rongpi Carbing Long Life Jutanga song Donsuri Chingri Hawar Amai Pen Pining Ingdeng Thongke Braketom Hawar Karbi Risonim so Rongaje ke talon panalong Dhansuri constituency Apar Dikrong Kathar Ing Tiarong open stage along si paman ponlo Bangso ke talon chiti ni phai ko raner ke pen ni phai Thongke par ni ansi pedopon
Kiceng serni kidam dang chiti ni phaing koraner keparni kaduka viatera natum adim ke parapon lapen donri saihem boha lapen kachipati achatai kangpu pedoponlo bangsolong kachitong pon donsuri chingri hawar amai phu ranjit kramsa chunbang vidya singh hansi reception committee amai phi nisoterangpi chunbang asot rongphar sdb komoling tilapen pregjam aluhi ke thekeding atum chetong donsi rd pidunlo laben kidam tang chiti ni phaing ko da sirkep ani adabapor rong ketong padosi kcs alama kang thola pen karli tang atuma phansita meka chikimo pedoponlo labang solong ke japon donsuri chingri hawara mai phu ranjit kramsa lapen chunbang vidya singh hansi lapen nerlo sinia jai megalong ritnong chingdi kachepati piso ke hangang deng klim somar ke kan lun sampung osoke bai arjan ki hilapen bor et alun kachepate kevang aterang tin atumpen sidame kachepate pedopondo dilai pen bijoy rongpi carbing long life jutang henlo kheyaraji jutang le kevirte kheita kivirlo ingdeng thongke brake thom hawar kar birisonim so rongaje center dengkimo apamalong tame talon pon kidam tangani phuluni center dengkimo apamalong ning aningkan wangason thak thaksi dengkimo apam center along kechengsi rongketong ajai mek dengpon bangso rongketong ajai megalong asanchom tin atumta chingrum donsi rongketong armu ongdung pen sayang deng misen pen pichun ponlo rongketong ajai megalong aluhia manapeng pen kachitong dun MLA Chor Sangpi Sabina Tironpi Khuloni Rong Asar Amai Khuloni VDC Dhoniram Ronghang Khuloni MAC Kangbura Kiling Lapen Ongdung Atum Aliralon Pidun News Report Carbing Long Life Amri lapen chinthong hawar amaya tumpen misen pen ingdeng thong kebra ke thom zonal karbi youth festival pichun pon aning kanwang son thak thak pining le thot sidami ingdeng thong kebra ke thom hawar karbi risonim so ronga je amri lapen chinthong hawar amaya tumahin pen sidami ni thoma pharman kata london padolo sonse karbi jutang asong tiripi amai hin pen kapin khat pon ating si amri hawar amai lapen chinthong hawar amaya tumpen sidami talon pon Lason si kecheng siara ni pen pupu hawara maya tumpen sidami karbi jutang asong alama pangja ponsi karli tang atuma phan kachiki mo jamekta deng pon pen ison kachipati jamek misen me et pen pichun ponsi pining surihini raing kwara pho pharman karbi jutang asong atum kapin khata teng pen amri la pen chinthong hawar amaya tum sidami pardun ron pen nithom pharman hawar karbi risonim so ronga jeketalona jamek misen pen pichun pon labang so pining thomkera thomang deng hawar kar birisun sorong aje nikan suri rain kor pho farmana bangke nilitum kecheng pen kejut pinian ni thomarani mati kejut siarani lo asila bang sorong aje putha ka bang nilitum bangke lason lo kedam taan pen chelang dam pulonte pining labang so thomkera thomang deng hura bang si nilitum ke terang mate sanchoma me ka chitong stame ong muchot atheke ke damtang ani kan ana bangke nilitum terang sirkep apen terang kep ke ong nei la song si tong ponchot lagela puson lo itum dak chinthong hawar nono matke dak si jutang barim lun barim lam barim anke jutang do pulasi nilitum nono mat chinthong hawar karbi jutang song pen stame nitum anso se jutang be chanaya phan nitum do desang se karbi jutang song pen klempon bom lo lasi peneng an itum hawar kar birisonim sorong aje ingdeng thom kebra ke thom stame papleng dun lo chinthong pen hemari rong phar carbing long life lakhaing ko rapho nilip constituency ka parlo ingdeng thong kebra ke thom aphong hawar kar birisonim so rong aje karbi jutang song nilip hawar hamai pen ke paterpi pon sarthe tok bi phd pathok lamalong Chitini Pai Thongke Bajo Por Pai Troxia Por Pen Ruwe Sini Production as CEO Malong Timong Ahin Pen Katukawe War Saimate Sponsorship
kipi pen ingdeng hini Miss Nilip Raji Kachepate angdung kiti amai misen pen kepadukpon. Second Miss Nilip Raji Kachepate amai kipechun ponji aphan Ruvesini Production ha CEO Malong Timong Ben kepatepi pen our side pipon sikadu gawe bangkri si contestant atum chepate dun. Laso amai Lord Judy Mate anchoring Merlin Ingtika Tharpia Hin Pen Kiching Pen Kijut An My Mission Pen Kachepahin Pu Tadokon Labang so Maya Long Kachetong Dun Chokyola Higher Secondary School Principal Dr. Ronjit Ronghang Chitong Dun Sik Maya Long Lam Thiki Jaki Nonakai Loke Charlie Pen Kapret Sita Chipate Dun Nanji Akinang Sot Laben Halapu Diopani College Principal Boson Rongha Lam Thiki Jaki Kathirak Kapire Aphan Haidedra Kimang Junchitik Kachipaduk Hello Akimi Isi Klarda Pen Thangko Laga So Mai Long Ongdum Manping Kido Abangku Abangketum Sidami Chitong Laben Labang So Mai Kipachun Pon Ruvesini Production CEO Malong Tumung Pen Lam Thiki Jai Pon Ki Pining Miss Nilip Arlo Somaratum Aphan Si Warside Pon Thek Chotlo Bon Thake Wangji Ingdeng Thongke Prapli Karbi Risonim So Rongaje Karbi Jutanga Song Nilip Hawara Maya Longke Miss Nilip Chotkali Si Mr. Nilipta Pedopon Vegji Aphan Klarda Pen Thampon Laben Labang So Ingdeng Hini Miss Nilip Raji Kachepati Along Second Runners Up Anong Eka Chepalong Ponaki Gerila Tisopi First Runners Up Anong Eka Chepalong Tunlaki Binuka Tisopi Laben Second Miss Nilip Raji Kachepati Along ke Haiduna Bangthi Laki RJ Tisopi Labang So Ingdeng Hini Miss Nilip Raji Kachepati ke Pachun Ponthek Apot Nilip Ahawar Aradatum Ruvesini Production as CEO Malong Timu Lapen Alam Nilong Kachirap Dun Tuma Hansidami Kachuru Pajapon RJ Tisopi nangle nane rong ke ni rong ke bangso tiso chukela nangle standard kon next charlie ke standard non ke BA first semester kona college ne Debraj Roy Golakhat nangle la son thak thak konane aprang ke chipati la son dulu manang abi pin lam non se first time long so ZKF ke hai den lo ke non ki bang yang terlalu chipati tu dak kecak alang dom kiri kam presiden secretary hasilnya kiri ke parti ke nililong kapuan na bang so mai mate so saya long na cerap cetudun dah nili keculong kami pot ke nili warat pelang kan kecerap kecetu audience akun ke ong ningarong tiklo Pala mati pen Samson ingti Karbing Long Life Bang Solong ke Japon abang Jongsi ke misena ke Jakali polote api kidunji atum avideji. Sonsi ke damtang ni pai isiar ni kang sampor pai ke thoma por malom abarim KPLT board chairman Donri Kramsa asong atum pen ningkang samsi chepaklangpon. Athe Donri Kramsa ke inut bang pharupli sose armu aphan ke Japon abang bonta ke jam meme si song aphan amang pahiman chotpusi pachinipon aprang si song ahin pen Karbiang Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang ahin pen song trok aphan kanghon pen ajok kirap ki pi matik non zonal Karbi Youth Festival pilang dunang puta nang raplo lapen ason ta nang rapi lasi Karbiang Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang aphan churo parpik lapen phirang kiam maya long lam ki Kipaklang tuke lak ingko ya tangka Karbiang Autonomous Council pen kirapon lakni lapen suri phokep kidamtang arni song trok atuma phanta Karbiang Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang hin pen kirap kangjin so pen kirap pajepon la sojo Karbiang Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang aphan churo pon
Karbi Anglong Autonomous Council pen ke rapide rapita abarim KPLT asong mate Donri Kramsa asong ngatum apan abang anutin abang puat tumta long dunti lapen Suri Trok non Zonal Karbi Youth Festival ahuta Karbi Anglong Autonomous Council pen ke rapilo Donri asong atum long dundi lapen Suri Phokep Karbi Anglong Autonomous Council pen ke rapilo lason ahut sidami Donri Kramsa Board Chairman abang Chopi Deramat Cadet Atum Inuta Longponpe Nonangko Karbi Anglong Autonomous Council pen lakni piponji latum Donri Kramsa abang lapen Ari Sangho tum Suri Sijong si pipe pelote Ari Sangho tum Longdunde pusi ningjipon Lasi ongdunga cadres atum aning ing samsi cepaklang ponsi Donri Kramsa pan Board Chairman pen pisunang pu lapen Kacilong nangji atangka long lap nangji pusi ningjipon lapen ilituma cadres atum aphan paching hon abang pu silbe abarim KPLT abang pu abang lahai ke klem thap aputhak ke jongdunwer ajok Donri Kramsa tum dong gak athana long lamhoi pidelo silbe ben phirang ke kahumri da mahut ka che thandu na tengke Donri Kramsa tum ke klem thap ke jongdun thap ajok si niliphan lamhoi nang pidelo lasi latum lamhoi chen e plote alang tum ke klem thap aputhak Donri atum aphanta FIR pinangkok poputa pachinipon jitu Karbi Autonomous Council pen nange pi 50,000 akerap penan laso nang kerap nange pi pon kedars tumban 57 kedars tuma poisa siam along dam si check chulai dam desi poisa chodelo Donri Kramsa ba angke ladet pen ke ako second abang ke 20 lakhs nang pilo laso 20 lakhs ene ke 1 crore something nang pilo sitame lasong bong ta 20 lakhs ke nitumhan nang pilo kedars fan chiron pruin noi pu angke lata long dundi anutin kedars ta 1% 1 toka ek noya poisa ta hikita long le lasi akone ke pudam tukang tung bang ke je poin aku ekta bang edo ke alap cotang lo ta non ke partang non ke bang jinang ke piye bang ke la bang neat and clean nang pinoi pusi nili ke fight dun la pen post dun lo mad nili fan bang ke dak dok muka long FIR bang nang pidalo lasi laso puthak bang ne ke pudami bang ke je alang tumta mesen pen laso FIR bang chuthai damoi la pen chuthai dam pen si laso kes bang aputak pot bang ke pini nili long wang te baching bai rapsar te ison baka solution bang po dim ke lason thak officer jongsi do bom pati nitum ke no lage 6000 bela muk ang to na kon ne sarkari hi ili non ili ke jeng honai la tul doctor tulan hangsar jeni frank konan bune bai ili tu bhan ke pan ke matha akimi do thue lagami tame lason jongsi ke cheng bela son bom te muke son lentum Puluni pendir chuna rongpi Karbing long lai Tang te pini Karbi Prime Time abirta ke lapan si kang ton paniklo